Madam, misie, bonswar, mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Bann tit sa edision la, se enn bonn nouvel pou komers ant Linion Eropeenn ek bann pei ACP. Lakor post-Cotonou pou signe dan kelke mwa gras a lintervansion Moris. Apre nesans Varuna an mars, zordi se Myriam, enn bebe femel kachalo ki finn pran nesans dan lamer Moris. Nou pou get sa ansam dan sa zournal la. Nou pou res dan ekosistem marin Moris avek enn dekouvert inportan, de nouvo kalite koray ki rezistan a efe sanzman klimatik ek os tanperatir lamer, zot trouv dan rezion Albion. Ek an 2022, bann inportasion ek exportasion ant Moris ek Rwayom Ini ti reprezant plis ki 40 miliar roupi. Enn nouvo protokol dakor finn signe ant nou de pei pou ogmant kooperasion. Dan lemond, enn insandi inn fer 29 mor dan enn lopital dan Pekin. Plizier dimoun finn arete apre sa dram la. Ou pe swiv nou zournal an kreol. Lakor post-Cotonou ki konsern komers pou signe dan kelke mwa dan bann zil Samoa sou prezidans Moris. Se enn bann retonbe prinsipal rankont ant minis morisien dezafer etranzer ek so omolog ongrwa zordi, enn evennman ki pou istorik selon minis Alan Ganoo. Oparavan, Lahongri ti pe opoz li a sa nouvo lakor la. Apre nesans Varuna le 25 mars, Indian Ocean Marine Life Foundation pe anons nesans Myriam, enn peti femel kachalo. Li ne zordi gramatin, enn nesans ki'nn imortalize par René Euzet, enn realizater franse ki koni pou so bann reportaz lor bann mamifer marin. Enn bann obzektif Indian Ocean Marine Life Foundation se protez bann mamifer dan Losean Indien. Pandan so partisipasion a COP27 lane dernier, Moris ti formil enn demann spesial finansman opre Commonwealth Climate Finance Access Hub pou met an plas enn program pou devlopman bann kapasite dan konba kont sanzman klimatik. Sa azans internasional la inn aksepte sa demann la. Zordi, premie seans formasion finn lanse par minis lanvironnman, Kavy Ramano, ki'nn souligne ki gouvernman inn pran bann mezir kourazez atraver National Environment and Climate Change Fund. Alor ki letan bon, sa peser ki pe al dan lamer la, li kapav trouv bann gro sanzman dan meteo. Sa planter ki pe kiltiv legim la, li pa sir ki li pou gagn enn bon rekolt. Lakoz, letan. Nou ena souvan tandans ignor li, me sanzman klimatik, li afekte nou lavi toulezour. Lwin avek bann pei ki polie boukou, bann zil Losean Indien zot bizin ansam pou konbat bann lefe sanzman klimatik. Komision Losean Indien, li pe inir zot. Sa de pei, Sesel avek Moris, par exanp, li de pei ki, d'une part, zot inn telman fer bien, pe gagn rekonet otan kouma ti bizin. Lexersis ki nou, nou bizin fer aster, se fer an sort ki nou koz vilnerabilite sa bann pei. Eski zot ena kapasite, dizon, enn siklonn inn pase, eski zot pou ena sa kapasite sifizan pou zot kapav releve apre sa siklonn? Minis Lanvironnman, li dir ki sak pei li negosie kan li konsern deba klimatik. Moris finn gagn soutien finansie Linion Eropeenn pou devlop bann kapasite pou lager kont bann lefe resofman planet. Lane dernier, kan nou ti al dan sa konferans de COP27, nou finn emet le swe ki le Commonwealth Climate Access Hub vinn ed le gouvernman e osi bann sekter gouvernmantal vinn de lavan avek bann training sessions. Le gouvernman, avek le National Environment and Climate Change Fund, nou finn earmark enn bidze danviron 2 miliar de roupi sak ane. E sa larzan la pe servi prinsipalman dan lakonstriksion de bann drin. Ena enn mix ki pe fer zordi, enn mix an term de bann gro travo d'infrastriktir ki pe fer, me osi nou pe prekoniz seki nou apel bann nature-based solutions. Ena enn kou, e nou rann nou a levidans ki zordi nou pe vinn de lavan avek sa bidze ase kolosal pou enn ekonomi kouma Moris, me kanmem, nou finn dir li kouma enn small island developing state. Lil Moris sel, kan mo pe fer sa lapel la, mo pa pe fer lapel la zis kouma, antan ki minis de Moris, mo pe fer lapel la, antan ki enn pei ki form parti de bann Small Island Developing State, li extreman inportan ki lakominote internasional rann li a levidans azordi, pou sa bann Small Island Developing State la, se enn kestion de sirvi zordi. Pou ena kat seans formasion avek bann diferan partner. Apre bann negosiasion, pou ena enn fey de rout ki pou met an avan bann ax prioriter Moris pou kapav plis lager fas a sa fenomenn mondial la. Nou res dan ekosistem marin. Apre plizier lane resers, finn dekouver de nouvo kalite koray ki rezistan a efe sanzman klimatik ek os tanperatir lamer. Se bann serser zapone, mene par profeser Beatrice Estella Cazaretta ek Dokter Ranjit Baguli, ki finn fer sa dekouvert la. Zot finn revinn sa semenn la lor bann diferan sit pou trouv rezilta zot resers. Sa de tip de koray la, zot finn dekouver par bann serser morisien e omolog zapone lor aryer resif Albion, sitie lor lakot wes Moris. Fe interesan, sa bann koray ki apel koray patat e koray soufler, zot rezistan a bann efe sanzman klimatik. Proze la, nou bien koumanse, nou resi idantifie plizier lespes ki rezistan, me la nou pe karakteriz zot, kifer zot rezistan. Nou ena enn koray ki nou apel koray patat, ki li vinn bien gro, li kapav viv 500, 1000 an. Alor la, nou pran bann esantion, nou fer bann tes dan laboratwar, nou expoz zot a bann diferan tanperatir. Objektif aprezan, introdwir zot dan dot parti nou lagon. Nou kapav replant sa bann koray la, nou refer nou bann baryer, kouma bizin, nou pa pou bizin al rebuild nou bann infrastriktir kotier. Enn fwa nou idantifie, nou karakteriz sa bann koray rezilian la, tou bann lezot ONG kapav servi sa pou propaz sa ankor. Laproteksion de koro, enn kolaborasion transfrontalier esansiel pou protez nou lagon. Dan lot parti laktialite, Roshi Bhadain finn konvoke a l'ICAC sa merkredi la pou laswit so interogatwar konsernan enn rekritman ki finn fer an 2015 o sin minister de la Bonne Gouvernance ek bann servis finansie, me lom de lwa pa finn prezant li, li finn depoz enn inzonksion dan Lakour Siprem e ki'nn zwir enn afidavit pou konteste sa konvokasion la devan Lakomision Indepandant kont Koripsion. Lafer finn examine par ziz an sanm Patrick Kamsing. Dan enn kominike ki finn emet par l'ICAC zordi tanto, l'ICAC pe presize ki zidisier pa finn transe ek okenn inzonksion ki anpes lakomision pourswiv so lanket inn emet par lakour, kontrerman a bann dir de Met Roshi Bhadain, reprezantan komiser de polis. Inn osi souligne ki Roshi Bhadain pa pou et arete pou le moman. Dapre seksion 81 POCA, Prevention of Corruption Act, Komision Indepandant kont Koripsion presize ki zidisier pa finn transe ek lakour pa finn emet okenn inzonksion pou anpes l'ICAC pourswiv so lanket. Sa presizion la pe intervenir apre bann komanter Met Roshi Bhadain zordi merkredi, apre so demann d'inzonksion ki finn depoze dan Lakour Siprem. L'ICAC souligne egalman ki a okenn moman lorganism pa finn mansionn manda dare, enn dokiman delivre par lakour kont Met Bhadain. Reprezantan komiser de polis ek so bann ofisie ki poste dan l'ICAC ti an posesion enn arrest order depi komiser de polis, konformeman a sirkiler komiser dan bann lanket. Dan sa ka prezan la, sa lord la finn emet apre ki komiser de polis finn satisfe avek bann reasonable suspicion, soupson rezonab, kont Roshi Bhadain. Lakomision estime ki Met Bhadain finn anbark li dan bann delaying tactics, taktik dilatwar, pou evite et konfronte a bann prev ki ena kont li dan lanket an kestion, ki dapre l'ICAC, li a enn stad avanse. Dan sa kominike la, l'ICAC estim egalman ki Met Bhadain pe anbark li dan bann spekulasion pou pret bann desin politik a lakomision. Or, dapre l'ICAC, lanket ki konsern li ek a lakel li pe fer referans fer parti anviron 300 lezot lanket kourant lor lekel bann anketer l'ICAC pe travay an se moman, konformeman a bann provizion seksion 46 e 47 POCA, de manier, mo site, indepandant, inparsial, ekitab ek dan lintere piblik. Fin de sitasion. Mo ti ape dir ou li koumansman sa zournal la, se enn bonn nouvel pou komers ant Linion Eropeenn ek bann pei ACP. Lakor post-Cotonou pou signe dan kelke mwa, gras a intervansion Moris. Gras a lintervansion Moris, lakor post-Cotonou pou finalman signe dan bann zil Samoa dan bann mwa ki pe vini. Se enn de bann retonbe prinsipal sa seans travay anviron 45 minit o siez Minister Dezafer Etranzer. Oparavan, Budapest ti opoz li a nouvel akor komers ek devlopman ant Linion Eropeenn, bann pei Lafrik, Karaib ek Pasifik. The European Union has been negotiating about the post-Cotonou agreement for a very, very long time with the Linion Eropeenn ti pe negosie depi lontan konsernan lakor post-Cotonou avek bann pei ACP. Me ziska ler nou pa'nn kapav donn nou lakor akoz sertenn de nou bann preokipasion. Me apre bann diskision intansiv ki nou'nn gagne avek Moris ki prezid les ACP, nou finn reysi ariv a enn konklizion e nou'nn gagn tou bann garanti neseser ki donn nou posibilite pou donn nou konsantman pou sign sa lakor la. Nou konpran linportans sa lakor la pou bann pei d'Afrik, de Karaib e di Pasifik e pou bann pei eropeen osi. Caribbean and Pacific countries and for the European countries as well. Se enn levennman istorik, selon minis Alan Ganoo. Ena kelke mwa, Moris inn vinn prezidan de bann pei ACP, OACPS, African Caribbean Pacific. E nou anbasader a Brisel, limem, li vinn prezidan de bann komite anbasader a Brisel. Ti ena enn lakor ant Lerop ek ACP ki ti bizin signe depi lontan. An verite, ti inisial li an 2018, me apre Covid inn vini. Apre sa, sa pei ki so minis reprezante azordi, la Ongri, ti pe obzekte pou signe. E tan la Ongri pa ti signe, pa ti pou kapav sign sa ant sa de blok la, ant Lerop ek ACP. Kouma mo'nn vinn prezidan ACP, nou finn fer enn manier, nou finn koze o nivo di gouvernman, avek nou anbasader, Misie Ganessi, o nivo de mo minister, pou kouma nou kapav, sou nou prezidans, regle sa problem la. Parski ena 79 pei ACP ki ti pe atann lasignatir ant Linion Eropeenn e bann pei ACP. Mo finn invit misie la pou vinn Moris pou nou diskite. Li finn explik nou kifer li ti pe obzekte, e li finn anons nou bann diskision ki li'nn gagne, e letan nou'nn fini esanz bann vi, bann views azordi, nou bann lopinion, bann problem la inn regle. Bann obstak inn elimine, parski lagreement la, seki nou'nn fer, kouma li pa pou ena okenn linpak lor bann obzeksion, lor bann pwin ki zot ti obzekte, kouma nou'nn met sa apar, me selman zot dakor pou sign agreement. Nou bien, bien kontan, onore ki la Petite Île Maurice, antan ki prezidan de OACPS, nou'nn reysi deblok enn sitiasion ki ti pe bloke pandan plizier zane. Parski ou kone ki ve dir enn lakor ant Linion Eropeenn ek 79 pei, enn zafer inportan, kot nou kapav benefisie, nou, bann pei afrikin, karibien, pasifik, nou benefisie de led de Linion Eropeenn. Me alor, si nou pa ti sign sa, si nou pa ti deblok sa sitiasion la azordi, ti pou bizin renouvle sa ansien lakor la, e ki pa dan lavantaz ACP. Parmi bann lezot lanons ki finn fer, 15 labours detid a bann etidian morisien apartir lan prosin ek soutien Ongri a kandidatir Moris pou enn siez non permanan o Konsey Sekirite Nasion Zini ek kandidatir Moris o Konsey Exekitif l'UNESCO. Se enn meeting ki nou'nn gagne, ki finn prodiktif, ki finn sikse sur tous les fronts, e anplis, zot finn dakor pou osi soutenir nou kandidatir o nivo UNESCO. Dan kelke mwa, Moris kandida o Executive Board de UNESCO. Sa osi, li pou vot pou Moris, li pou donn nou koudme. E osi, Moris osi pou kandida o nivo United Nations Security Council for a non-permanent seat. Sa osi, la Ongri inn dir nou, li pou soutenir nou kandida. Egalman o ker de bann diskision, bann relasion bilateral ant nou de pei, tourism ek bann enerzi renouvlab. Nou koz touzour kooperasion. An 2022, bann inportasion ek exportasion ant Moris ek Rwayom Ini ti reprezant plis ki 40 milion roupi. Enn protokol lakor finn signe ant Moris ek Rwayom Ini avek nouvo anvwaye Premie Minis Rwayom Ini, Andrew Selous, an sarz bann relasion komersial, ki finn zwenn minis finans par interim, Sunil Bhola, pou finaliz sa partenarya la. Sa semenn la, enn bann prinsipo obzektif Andrew Selous, nouvo anvwaye komersial Premie Minis Rwayom Ini a Moris, ti sign protokol dakor avek Moris lor partenarya komersial stratezik. This speaks to the problems, you know, which we are all facing of high. Sa lakor la reponn a bann problem okel nou fer tous fas, ogmantasion kou lavi, lenerzi, ena osi enn larz gam asistans teknik ki gouvernman britanik fournir a tou so bann pei ami atraver lemond, kouma dan domenn infrastriktir, transfer savwar ek bioteknolozi. Rwayom Ini ena bann expertiz dan lenerzi renouvlab. Ena osi lekonomi ble Moris, nou kapav trouv bann mwayin ankouraz lapes dirab. Within the blue economy. Sa partenarya komersial stratezik la pou kontribie stimil komers, investisman ant Rwayom Ini ek Lil Moris dan, ant ot, servis finansie, ekonomi vert, edikasion ek siber-ekonomi, ainsi ki agrikiltir. Bann investiser de de kote, setadir le sekter prive osi, pou kapav etabli bann relasion B2B, business to business, e zot pou diskite, zot pou koze, e si zame ena bann policy decisions ki pou pran, zot pou remont li lao, e lerla isi le gouvernman nou kapav pran bann mezir pou ki nou kapav aksantie e ogmant relasion komersial e osi investisman ant le de pei. Rwayom Ini se deziem marse exportasion Lil Moris, ek Moris siziem partener komersial Rwayom Ini an Afrik. Dapre Andrew Selous, 2022, linpor-expor ant Moris ek Rwayom Ini ti pe reprezant plis ki 40 miliar roupi. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Twa ki pe get mwa, get mo zistwar. Mo ti pe rantre depi enn fet, tou zoli. Enn ti mama sa. Enn polisie aprose. Bonsoir, monsieur. Contrôle de routine. Mo dir korek, mo al trankil, pena loder nanye. Ep. Monsieur, descendez, s'il vous plaît. Ala dife! Polisie la dir mwa bizin fer enn tes obzervasion. Li fer mwa marse. Pa fouti tini. Monsieur, mo soupsone ki ou sou lefe ladrog. Ou bizin fer enn tes saliv. Mo trouv enn lot polisie koste avek enn kit tes saliv. Li frot lor mo lalang ek li teste. Monsieur, ou tes pozitif. Nou bizin amenn ou lopital pou enn esantiyon disan. Ase! Apre lopital, amenn mwa stasion lapolis. Pe gard mwa pou degrizman. Mo trouv siklonn pe leve. Tina kit mwa, lakaz fire, boulo out. Mo retrouv mwa lor koltar, tousel. Sofer ki droge, avek nouvo lalwa, to pa sape. Laktialite dan lemond aster, enn anket ankour apre insandi ki finn arive dan enn lopital Pekin ki finn fer 29 mor ek finn fors bann pasian sove. Plizier dimoun finn arete parmi direkter lopital. Alert lor koumansman enn dife dan lopital Changfeng dan distrik Fengtai finn done inpe avan 1 er lapremidi yer. Finn kapav tengn dife la 30 minit pli tar, tandi ki bann sekour finn evakie 71 pasian pandan apepre 2 zerdtan. Bann zimaz ki montre bann dimoun ki pe rod protez zot depi laflam e ki finn asize lor klimatizasion alexteryer batiman oubien ki pe akros zot a bann lakord avan ki zot sot depi batiman la finn difize lor bann rezo sosio, me finn anleve rapidman. Dayer, zordi, ena enn fort prezans lapolis otour sa etablisman la. Dapre lanket preliminer ki finn site par CCTV, dife finn deklanse par bann etinsel ki finn zenere pandan bann travo renovasion intern. Sa dife la, se pli mertrie ki finn ena dan kapital Lasinn, apre dife ki finn arive an zin 2002 dan enn kafe internet, akot 25 etidian ti mor. Ek sa linformasion la, ena enn eklips total soley demin matin, zedi 20 avril, ant 5 er 34 ziska 10 er 59, enn fenomenn ki pou brievman vizib kan soley leve dan Moris, Rodrig ek Sin Brandon, li pa pou vizib depi Agalega. Nou get aster la nouvel letan, bann niaz ki pou vinn depi lest pou inflians letan zordi aswar, letan pou mi kouver dan lasware avek bann lapli okazionel lor bann oter, pou ena bann gro laoul ki al ziska 3 met ek osi bann sorti an ot mer ek dan bann lagon dekonseye. Kouser di soley finn prevwar demin 17h55 ek leve di soley finn prevwar 6h22. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mersi a tout lekip pou preparasion sa zournal la. Bonn sware avek la MBC.